Et le Vasseur nous a dit que tu quittais le spawn, que tu étais prêt. Oh, deuxième porte. Deuxième porte, oui. Non, pas au même endroit. Désolé, c'est la réplique de Vasseur. Je suis en position sur le toit, les gars, j'ai une vision. Il y a quelqu'un, le Vasseur? Il y a quelqu'un, le Vasseur? Là, vas-y, tire pas par le trou. Il est où, bah? Dans le coin. Let's go. Ok, attends, je suis droitier. Ouais. Vas-y, je Thomas, viens, on va avoir besoin d'aide. On va. Soldat. Pour cette partie, Steven sera le général de l'opération. Je serai le messager, j'irai donner les informations à droite et à gauche. Les snipers ici. Non, toi non. Oui. Qu'y a-t-il? Les communications sont HS avec le QG, on n'a plus aucune communication. Ok, je vais aller remettre en ligne. Arrête, ciao, bisous. Ouais, les gars, je connecte. Besoin d'un chargeur là. Kimbo, montrez-moi l'infirmerie. Bien, capitaine. Ça se situe dans cette zone. Bloc A ou bloc B? Bloc B, chef. Après vous. Tourne à gauche. Ici. On a installé un campement de fortune, chef. Ah. Genre, Kimbo, montrez-moi l'infirmerie. Bien, capitaine. Elle se situe dans cette zone. Entre le point... Bloc A ou bloc B? Bloc B, chef. Après vous. Tourne à gauche. Ici. On a installé un campement de fortune, chef. Ah. Ça va donner un bon coup de... Vous êtes prêts? 3, 2, 1. On passe à droite. Qui? Il couvre? Non, il a pas porté là.
Engage, engage, engage à travers les buissons, tu passes toi. Rechargement. J'ai levé la main. Dites quand... J'arrive. Tu rattaches pas ta languette? C'est quoi cette casquette à droite, Lilian? Casquette à droite. Je vais faire un rapport. Chef! Chef! Les unités de sniper sont prêtes, monsieur. C'est chef qu'on arrête.